Wel, mae Sioe Fawr 2024 wedi bod yn sioe hanner I nifer o bobl, ond yn enwedig i'r Gwartheg Holsteins. Meurig James, I chi'n mynd o gwmpas yn sgorio Gwartheg, ydych chi o ddydd I ddydd, ac yma ar y stondin, chi wedi cael sioe I gofio. Odyn, fi'n credu bod ni wedi cael sioe I gofio gyda Gwartheg. Nifer dda iawn o Holsteins yma yn y sioe. A pan bod nifer o Gwartheg gyda ti, mae mwy o siawns y ti I ddod i'r brig, a mae mwy o siawns y ti gael tîm o 5 sydd yn cydbwyso'n dda, pan bod ti'n dewis tîm o 5 allan o nifer fach, ydw'r siawns ddim gistew. Ac mae gyda ni ddwy o'r Gwartheg, fi'n credu gorau yn y wlad yn y sioe hyn. Un o'r Gwartheg gorau wedi sgoro eriod, fi'n credu, mae rai fi weina. Efe wir? Ie, fi wedi bod yn y job, dros 10 mlynedd ar 20. Ac fi'n credu bod y buwch yn illodd gyda'r gorau. Lle ai ddim mor bell a gweud hi yw'r gorau, mae bron y bod y gorau wedi sgorio. Hwna'n dipyn o ddweud, a mae siŵr wedyn mae'r stondin yma wedi bod yn brysur iawn o ganlyniad i'r holl lwyddiant a'r diddordeb sydd yn y Gwartheg Holstein yn awr erbyn hyn, ynddo fe? Odyn, ni wedi cael lot o fusnes newydd, ti'n bod. Ac mae gymaint o bobl yn mynd allan y gath, ti'n bod. Pris y llath ddim beth digef e bod, I ateb y costiau. Ac mae'n anodd gwneud busnes newydd, ond ni wedi cael sioe llwyddiannus iawn. Ac mae lot o bobl yn keen I registro I Gwartheg, ti'n bod. Achos bod prisiau popeth, mae Gwartheg o safon, neu anifeiliaid o safon, ti'n bod, yn gwneud gywau mwy o bris yn y farced. Ni'n gweld na'n gyffuriau defyd, Gwartheg a popeth, ac so mae yna interest mawr yn mynd yn bedigri ar un o bryd. Ac I chi nawr, Meurig, yn edrych ymlaen at y sioe flwyddyn nesaf, rôl newydd chi ynghylch y Gwartheg o Awst y cyntaf ymlaen eleni nawr? Wel, ie, mae'n dipyn o rôl I gymryd mlaen, ond pan gofynodd Richard Price ydda rwy'n credu oedd allan ni ddim a troi ar awr. Oherwydd wedi bod rhyw bron 20 mlynedd yn stywardo ac yn sylwebu ac yn y blaen. Mae'n mynd I fod yn rôl wahanol. Wyt ti'n sylwebu lan yn y bocs fyna, os neb lot yn poeni ti, a dim ond wyt ti weid y pethau iawn. Mae'n iawn, mae hwn yn dipyn o gyfrifoldeb. Ac dwi'n credu bydd hi'n bwysig iawn I bydd ddewis tîm weddol grif o amgylch ti, achos unrhyw un sy'n llwyddiannus mewn gwaith, mewn job, rwy'n credu ti dim ond mor llwyddiannus am y tîm sy'n odi amgylch ti. Ac allu di wneud popeth dinan. Ac bydd hi'n credu, bydd hi'n bwysig iawn bod fi'n eistedd lawr ac yn edrych ar yr pluses a'r minuses a dewis tîm o amgylch. Achos chi nawr fydd yn rheoli ac yn gyfrifol am weithgareddau cylch y Gwartheg yn y sioe o hyn a mwy na hynny wrth gwrs ydy fe. Dymuniadau gorau I chi, Meurig. Diolch I chi. Mae wastad yn bleser I weld chi. Diolch yn fawr. Ac diolch I chi am bob peth. Iawn, gwd, diolch.